Naahandiika ndi aha baroti akamanyiso kangye bwahika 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 n'eshaaha. Mbwenu okurwanirira obugabe bw'abantu n'ekintu kikuru munonga. Hati omuntu naagyenda ayebuuza ngu eshi okwiba akaruuru nako? Akaruuru n'omuringo muhango ogu omuntu arikugambiramu. Mbwenu nikimanyisa ngu wakiiba n'ou waamukwata aha munwa. Nkore Media niyo yonka ey'okushangaho ebirungi nk'ebyo. Ekwatsi Nkore Media, Viira Nkore. Hati reka tukore tuti, Nabishaba ayirire akakye gwe tofaayo sembereraho katono nnyo then mbabulire ekiddako. Honorable njagala kulaba bendera zonna nga zikola bweziti. Bendera! Bendera! Aba media mwena abantu hati nyenda mukore muti drone ekwate ekintu bamanye ngu Rita mbwenu yaruga kwehandiikisa. Mwine kunuya mwine kunuya. Wambashi nangwa yaruha kamaze kurakaruka Honorable Rita Waika. Rita oye! Woman MP Mbarara City! Owekatambara oye! Bantu mwe, tutakatiirare nabishaba abahagizi mwena twe controlling. Aha stage n'aba media bo n'aba camera neza kubiyaho bagaruka oku. Aha nyendaho DJ nitwe ba MC. Then omugore witu. Amaziina nigo agu mwahuriire. Ou baabaire nibamanya nka Simon Kibaaju, hati bakweta Simon Rita Bwahika. Ndi katono naye ka nkongereho katono naye kaki egyo eshaaha batureeba nibaza kwikiriza be batakakireebire. Ekintu kiri ngu n'amazima itwe tukaba nitureeba nomba ntangisa nk'okuba otakuhagira muntu n'otakumanya karungi keye. Konka kutwarebere manifesto ya Honorable Rita n'ebyakozire n'ebyatakamaririze kukora amaririze ebintu ebyatakamazire. Mbarara tutuura omu mwirima kuruga 2016 tukaterera MP yaburirayo. Nimukimanya ekyo? Mbwenu mwena tugarukeho tuze kurangisa MP. Rita oye! Honorable Rita oye! Mara oye! Bantu mwe n'abeshengiza n'abashaba omushaija atasimbira bashaija batayo amaju nk'agasimbire. Konka nija na tiimu yangye abiija oine t-shirt saawa zindetere abiija bize kujwara obu t-shirt burungi bwa Honorable Rita mbenda kwihamu t-shirts eziine enziro baretere bajware. Mureta t-shirts. Muzirete, muzirete, bajweke, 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 reta t-shirts. Ziri enyuma kuriya zirete. Baba, already bajwire, ijwi atunguna nabyo. Rita oye! Rita oye! Rita oye! President Museveni oye! Amazina mbanyeta Sebaros inyo omuwabira ari timu Kibaaju. Abanyambarra nomanya omuntu wanonda kwebrandinga noyina okwekora kutwagenzere iwe wanohurra ahayemerire tindagaruke kugamba n'izina ryeye kuba nankora kubi. Wanohurra ahayemerire nitwe turi aha nitwe twamwemerizeho kandi nitumubaasa akaruru kanyu nitumubaasa nitumubaasa okwo kutureeba aha nitwe ahari nitwe kandi nitumubaasa. Oine endangamuntu aka tikabaana ba secondary wahurra tiko kugira ngu noza kugyenda oshombe kuriye enyuma obareete aka n'akendangamuntu kandi baheza kukateera ogumeho kakuume bakarangirire. Amazina ndi Sebaros timu Rita nasimbura. President Museveni akagira ngu nakunda abantu biine vision. Honorable Rita Bwahika turebera omu bantu abasigiire omu reesi niwe aine vision y'okuvuga Mbarara. Mbwenu Mbarara yaitu mutagiteeka omu mwirima. Izooba ry'akaruka rahike tutikingeho ekitambara kyaitu. Tutikinge Yoweri Kaguta Museveni. Rita mpaka omu paramenti. Rita oye! Twashuma mu field tuzakutisa aha ntebe. Okay, reka Honorable aije abakiire omu butongore. Ekishushani kikwate. Ekishushani kikwate. Basebo na banyabo abakutureeba aha mikutu yoona nk'oku eri aha. Egi ni tiimu ebire nerondera omukyara Kibaaju akaruru bahinduka eri izooba bareeba omushana bareeba omukyara wa vision basharamu kukuratira Honorable Rita Bwahika. Reeba ebirungi bya Rita nibyo. Thank you. Simon webale munonga. Simon webale ne tiimu yo. Nka mwanteekamu obwire, mwanteekamu eshaaha zaanyu, amaani gaanyu, mwabaasa kwija kunshendekyeza okwehandiikisa. Mwebaare kandi ninshaba ngu munkwase naanye mbateerere omu ngaro. Ekyakabiri, nsiima Ruhanga. Mbwenu nibagira ngu ekishuba kikakyera kare amazima gaakitangayo. Kandi waaba otaine bugumisiriza n'omu bya politics obundi noobaasa kutomera. Abantu bayimbazayo ngu tinkuza kwehandiikisa buri izooba ningira obwasheesha Rita yaruga omu karuuru kyaba ari aho ngu aha lisiti y'okwehandiikisa tindiho ngu kyaba ndiho nikyekora ki? Kyaba ndiho nikyetambira. Mbwenu ebirooto okuroota obumwe oraroosireho ori nk'omu nyonyi hariho abaaye baroota obundi na arimu nanyara nk'omu nyanja akiza kwimuka ashanga ekitanda kyona kikaba ki? Ai bambe! Baye baine ebirooto nk'ebyo, Rita tarahandikise, Rita tari ha lisiti. Hati shi oyebuuza ahabwanki? Mbwenu eri izooba ningira bambe basiiba omu naku nyingi. Kandi kumanya ngu nayehandiikisa, Hajati Nuriat webare kunsiima, yansiima turi kuri. Hati obumwe ebintu by'okwehandiikisa abandi nanindeeba nibiiruka nibareeta nibashuuma nibaronda ba looya nibaronda nyowe binshobera. Ebipapura ka baabitwire obwa Rubanda na Ruzigye imwe mutuura nimukora ki? So really ekintu waaba okiriho serious niiwe nookitaho omutima. Nayehandiikisa gye tihaine kyaburaho nza kureeba ndeeba omukyara duly nominated nahurira nk'omutima gwashashanuka. Bampandiika ndi aha ballot akamanyiso kangye bwahika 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 n'eshaaha. Mbwenu okurwanirira obugabe bw'abantu n'ekintu kikuru munonga. Hati omuntu nagyenda ayebuuza ngu shi okwiba akaruuru nako? Akaruuru n'omuringo muhango ogu omuntu arikugambiramu. Mbwenu nikimanyisa ngu wakaiba n'ou wamukwata aha munwa. Omuntu yaaba nazibikira omu maizi arikwibira, bamukwatsire aha mumiro naguma namurinkuza. Mbwenu abanyambara hati barimu nibakora ki? Ahabw'okuba akaruuru bakateera okanga kukaranga nk'oku kari. N'ekintu kibi munonga. Nyowe akaru ka nrm omu iziina rya Yesu tukaransingire. Nimanya okubara, ninye nazigisire, ninye nagiire omu tribunal. Okuza kukwata Kirehe okagitasyamu emirundi eshatu ena ngu onsingye, noba otari muntu ahikire. Okashanga ba looya ruranganwa bashutamire omu rukiiko rw'eihanga barikugamba ebishuba. Hati nomanya ngu orugyendo rukikiire okurwanisa Obushumankuzi okuronda abeebembezi b'amazima. Mbwenu owaija aha eri izooba, nimbasiima ntaine bugarukiro. Mumpe emikono, nyowe ndi omukazi ninyehangaana ahabwanyu. Mumpe emikono tuteere akaruuru k'enshonga. Ahabw'okuba n'ekintu kibi abantu kuteera akaruuru iwe okaija Tanga Odoi, Tanga Odoi akahemuka. Kandi nyowe ningira ngu ku arigaruka aha tumukwatire enkoni. Akemerera omu tare centre yangira ngu nyowe enamba ezi ndimu nindira tizo zirancungure ngu haine owaizire kurangirira. Hoona omuntu n'ori omu kitebe ky'obuvunanizibwa ogamba ekigambo nk'ekyo. N'enshonga mbi kandi eki nkubahamiza ekiri Mbarara City Ow'ekitiinisa Purezidenti Yoweri Kaguta Museveni abyine gati. Na ripoota eyaitu ekaza kuzayo, eza security zikazihikireyo. Mbwenu muronde akaruuru omwihorere, tukateere, tukakuume kandi nibaza kuturangirira. Kandi niiwe omukuumi w'okubanza. Haine ebi turahindiremu omu sisitemu, eby'okuzaho omuntu omwe oba nookurira ekyanga oba hati tukozire tiimu. Haaha hariho ekyanga ekiine tiimu, haaha hariho omuruka gwine tiimu. Ahabw'okuba Purezidenti Museveni naatwehanangiriza ngu obundi ekikureeta obuzibu n'omuntu obu bakuha rukumi akataho sayini. Abantu abaingi bakasayininga na results batakazitaireho. Hati ogwo omuntu oshanga yaakureetera ki? Ekizibu. Kwonka nimbasiima ntaine bugarukiro, nimbasiima ahabw'amaani gaanyu. Ebi nkozire niija kuteezamu. Niija kuteezamu, niija kuteezamu. Abatakabyaine ebibiina niija, buri kyaro nikiza kubona. Ahabw'okuba. Ahabw'okuba aha miruka 23 ikumi mbaire naagiherize. Aba abari omu ababandize nibaza kubona baze omu cooperative then ntandike nabaki. Ni bingi ni bingi nimubimanya. Kandi nyowe nimbateerera omuranga nyabura mwe ngu eki twakwitse egi entebe ti ya Rita nk'omuntu. Apana. N'ey'abantu baingi. Nyowe ndiho kukozesibwa Ruhanga okubaasa kureeba ngu naayebembera. Kwonka naaba ntabaine, nimba nimpendekyera busha. Kwonka obu mbaine, NRM oye! Embarara City oye! Winning oye! Hati mwena nyowe ninshaba okugarukayo kundondera akaruuru. Ningira n'obu omuntu obu yaakubona oburuuru 20 twaba twakozire ki? Twasingire. Nimbasiima okunsiibira aha mushana abashaija ba boda boda muriyo. Mwebare, mwebare kworeka amaani, amaani ga nrm, amaani ga movement. Twine aha ebishushani bya Purezidenti Museveni nyabura mwe mubiheereze abantu. Abantu batware Purezidenti waitu, abakwenda kubihanika omu nju, abakwenda kubirondesa akaruuru, Tureebe ngu Mbarara hati naitwe twayongyera omu percentage. Niinyenda kutwara omugisha ogu Niinyenda kutwara omugisha ogu okusiima na n'okubanjurira omwami wangye. Naanye nyine omutsigazi. Ogu n'omwami wangye John Chrysostom Tumusiime. Kandi nimusiima ahabw'okumpangaana. Emirimo y'obwa MP teyanguhi. N'obumwe ningira embeho neemwita kwonka mbwenu agumisiriza mpora mpora. Mbwenu sebo aba boona ni banywani bangye. Ni banywani bangye boona boona boona. Okuruga omu nshonda za Mbarara City, aba nibo bakumbeeraho ku nkurenga Katonga ngwa omu mikono y'aba bantu. Nkiza oku Kafunjo, oba nza omu Kaku, oba nza Katete ka Rugangama, oba nza Kicwamba, mbwenu aba abashaija kandi n'abashaija b'amaani n'abakazi b'amaani munonga munonga munonga. Kuri kyakuba nikibaasika nkagyenzire buri omwe nimukwanjurira. Amos Jambo. Ah ogwe n'owaaki? N'owa nrm umbrella. Eh omu Mister Kakembo tokumureeba aho? Ah hariho Magyezi mbwenu boona baijwire aha munonga munonga. Nimbakusiimira ahabw'okundinda, ahabw'okunkuuma, ahabw'okumbeera emyomyo. Nimwebaare. Omu za Kaguta mwena niija kubaha ente. Kandi naanishaba ngu munyikirize abaramutsyeho. Webare omukyara wangye Honourable Rita. Abanyambarara muriyo? Honourable Rita oye! President Museveni oye! Mbwenu nintwara omugisha ogu kubasiima okushagika omukyara wangye ahi ntari, orugyendo oru mutambwire nawe kandi n'okwongyera kumworeka rukundo. Eki ndikushaba n'okugira ngu ngume nawe nimutuheereza akaruuru n'amaani gaanyu nigo turikutamburiraho. N'ebyo bikye, Ruhanga abongyere omugisha, mwebare kwija kandi mugarukeyo kurungi. Eeh Rita yaronda eeh sebo shutama. Mbwenu banywani bangye ebyakuba byashoba embaga zigumire ebyakuba byashoba ninshaba mubinsaasire kwonka ningira ngu omuri Kristo byona nibikora ki? Nibigyendera hamwe. Abeshongozi abu mwareeba aha hariho obwokugira abantu otu nkaboreka nta ngu nimbasiima eh Division meeya deputy oriyo omwami Mushabe nakushemererwa naiwe. Ekindi munkwase tuteere engaro mpango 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 muziteere. Ezi engaro niziza ez'abakazi aba n'abashaija aba. Hati waaba ori omwebembezi hariho emirimo ei batakukuhandiikira nk'ey'okukoragana n'abanyamahurire. Egi ni Mbarara kandi Mbarara egira omwanya gwayo. Kandi abantu abagyongyeire aha maapu baba abashaija n'abakazi aba abanyamahurire abu mukureeba. Mwebare ba sebo na ba nyabo okutuheereza amahurire g'ensi yoona omu sitting room zaitu. Nyowe abanyambarara eki nkubaraganisa ni kimwe. Ngu niija kukora obucweka ihembe omu karuuru aka munkwataniise naimwe okuhangura akaruuru aka. Ngu akaruuru ka Purezidenti Museveni na Honarebo Rita ku murakahangure tindibahungaho. Abamwe niba omwe nibaitwa ekiniga batandika kungira niiwe waahaire amakereziya esente, niiwe waahaire emizigiti, niiwe waahaire amakanisa. Hati mbabuuza nantakukoriire Ruhanga nkaakoriire oha? Ahabw'enshonga eriya, esente ezi gavumenti erikureeta ez'okushaka niziba ziri ezaanyu kandi naazibagana naimwe nimba ntaakora mushango. Omurimo gwangye n'okushaka kandi n'okubaasa kureeba ngu naakora ki ngu naababeeraho. Rita oye! Rita oye! Winning oye! Embarara City oye! Rrrra! Ahabwa Ruhanga n'eihanga ryangye, eiraka ry'abantu, Atukwasa Rita bwahika. Mwebare munonga. Ari hariyo omweshongozi ruranganwa T Paul oba yahikire aha tinkumanya. Okay, mwebare. Nkore Media niyo yonka ey'okushangaho ebirungi nk'ebyo. Ekwatsi Nkore Media. Nkore.